Hákon, Einar og Skari. Já.
要立即热的。
Já, ég er bara klóst. rétt sko. Já, ekki. Ekki var ég við fyrsta leik. Nei, og ég heist mér hindi vel. Ég er vestan með 40. Ekki hitta við fyrsta. Þú ert að spila frusöðu. Já, útskiptir á dýttu líka. Það munir svo mikið. Einar og hann. Skiptir það. Skiptu.
lenti ekki reiknum.
hún er bara.
Svar.
Blötu maður. Kom.
Jesús minn almáttugur.
Bara klárt þegar þú ert klár. Ég.
Hvað gerðum við? Það er best segja. Best það ekki. Þrjú.
Búið, það er þú tilbúin. August. Going good?
svona
Come on. Gerði 60 þær. Gerðu þessi. Gerði brandum, gerði 40 rund og 15 og stóð því. Change. Kippa back. Aftur. Þess. Ídra á 3. Þetta í klubban.
vestar. Þetta var 45, 15, 12. Ég vona það allavega. Þetta var það sko.
7. Já. Nei, Sverrir. Ah. Þeir eru 77. Sextíu eftir helgi. Það var 90. Nei. Nei, þetta var 5. Já. Það var 29. Já.
Come on. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro.
¿Qué fue, Bula? Mitä sulla on? Panna ehtiä ja panna 60. Kiskaa vähän pitää itse. Onkin se ymmärrä näin. Näin. Peri Sirka sanoo.
Drasl. Ekki 14, 74, já.
72 eftir. Inni. Það var sko. Já, það er svolítið alveg aftur. Svona stund sko. Aftur kemur þessi geti ekki. Tveir. Það var tveir, það var 10 rauðir sem voru hitta sko. Það eftir mig ekki. Þetta er svo eitthvað bara tóra. Ég er búinn að reyna það. Ég er búinn að vera mjög duglegur við það. Samt hann að fá að klára og byrja þetta fyrir nýtt sko. Ég get ekki kasta út að spjaldina, það getur verið að horfa sko. Hvað er það, 82 eða?